Motsana wetso dumela tlhwatsebe wa amogela dikgang tsa botswa television tsa nako ya bongwe mo motshegareng re di gasa ka tlhamalo go tswa toropo kgolo Gaborone nna ke Joy Mothibi ga ke esi ke na le Tshepiso Sekolo yo tla diranolang ka puo ya diatla re simolole ka go di leba go ditlhogong. Moepo wa Teemane wa Lerala o tla bulwa sešwa ngwaga o tlang. Mahatsa Botswana le Namibia a tshwaraganela go lwantsha borukhutlhi mo mololaneng. Fa batshameki ba kgaolo eno ba tennis ba gwetlhwa go ipaakanyetsa dikgaisano tsa ITTF World Youth Championships. Motsweletsong kamogele. Khamphane ya monogae ya Maroon Capital e tsweletse ka dipaakanyo tsa go bula sešwa moepo wa Teemane kwa Lerala o ntseng o tswetswe dingwaga tse 7. Mookamedi wa khamphane Rre Oteng Skeletu a re maikaelelo ke gore kago ya mafaratlhatlha a high tonnage X-ray e lopileng $5.8 million e be wetse ka Ngwanatsele monongwaga mme go latele ditikeletso go epa le go ntsha diteemane tsa ntlha ka morana ngwaga o tlang. Rre Skeletu na tlhalosetsa lekoko le ne le tsilele mo Palamente wa Lerala Maunatlala Rre Setlhabelo Modikanele go tla go lekola tswelelopele ya khamphane eo morago ga go neelwa teseletso ya moepo o ka ngwaga wa 2019 a re utlwe Karabo Molusi. Go setse go le dingwaga go ntse go buiwa ka moepo wa Teemane wa Lerala go dumelwa gore o ka tlhabolola itsholelo mo kgaolong mme tsholofelo ya go bula e runtse gape jaanong ka khamphane ena le motlhala go tswa kwa Israel ya Maroon Capital e setseng e tsweletse ka dipaakanyo tsa go bula. Moepo wa Teemane wa Lerala o na le dingwaga di le 36 mo go nneng teng ga one o tsamaisitswe ke dikhamphane di le 4 go tsena ka 2017 o tswalwa o bo o tsewa ke Maroon Capital ka 2019. Morago ga go dira ditshekatsheko Maroon Capital e tlhalositse gore ya go tlhatlhamolola mafaratlhatlha mangwe a leng teng hano go tsenya a mašwa a tsamaelanang le diphetogo tsa segompieno tsa go tsamaisa moepo le go gweba mo go babalesegileng mme go tlisa dipoelo. Rona ga re ka ra itheganela go epa ga se re newa license ne ra dira ditshekatso tse di tseneletseng tse e leng gore di heletse di re supetsa gore no ga ka ra tswela dirisa technology ene e diriswa ke ba hitileng ke ka mo re introduceang technology e ntšha e bidiwang high tonnage X-ray process plant ye leng gore yone ra go e dirisa go thatswa go tsa go thota diteemane ko pitting ya K2 mo bikitse ditantse re taberla ditse ba bangwe ta go seka gore in terms of environment a re conform to the international standard. Nna ke le kgosi wa motse wa Lerala ke dumalana le bone gore ba ka taba simolla segolo thata ha ba tsa dithulaganyo tse di tshwanetseng ka gore rona re naga e sele hela re le hatsele leng gore ke le hatsela la sedimo ke ka bua jalo go thokana le tsamaiso tse di rileng gore bate ba kgone ba lopologe go ka epa diteemane mo le hatseng la beng ba lone yaano re ba emetse jalo gone gore re tere ba kaele gore ba kgone ba epe diteemane ha ke ha ba dirile jang ka gore dikompone tse di hitileng le tsone ne ntse di heta ka ene thulaganyo eneo. Lebante la Teemane mo moepong wa Lerala la akaretsa mafelo a le 5 mme go epilwe mokoti wa KO3 fela mo go tlisang tsholofelo e tona ya gore moepo o ka dira dingwaga tse dintsi o fetla metswedi ya itshetso. Tota eta bore gata hela mo mothaleng o tautona mo sporong se tautona a setseng a sesegile sa gore meamuso a le hatshele re ka dirang gore yungwe le Batswana mme gape gone mo kgaolong ya Lerala Maunatlala ye leng gore ra itse gore ditiro mo bananeng le tota le in general ga di ikalo ya no rena le tsholohelo ya gore ka tsela ntseng jalo go kata ga diragala. Mo moalong wa kgwebo wa khamphane ya Maroon Capital moepo o ka kgona go ntsha selekanyo sa dithane di le 200 ka ora sa diteemane mo dingwageng tse 5 tse di setseng go ya ka teseletso ya dingwaga tse di le 10 e neetsweng khamphane e. Lehatshe le la selekanyo sa 21,800 square meters le sologetse go tlhabologa mo nakong e rileng ha khamphane ya Maroon Capital e tla bo e yaga lefelo la diteemane la boitsanape jo bo kwa godimo e bo e epa diteemane gone mo lefelong le. Karabo Molusi, BTV News, Lerala.
Patlo ya rre mongwe wa dingwaga tse di 40 yo go belaelwang a bolaile bana ba gagwe ba le bararo ba basimane maabane tsweletse kwa Tatisaiding le mahelo a mabapi. Re buisana le mmega dikgang wa BTV Bethany Mando go re tlhalosetsa gore patlo e tsweletse ka tselentseng jang. Bethany, ente ke tse sebaka se ke go amogela ke go tlhomisetsa gore letsholo la go batla reo le santse le tsweletse ratsi mo motseng wa Tatisaiding ga mmogo le metse e mengwe mabapi just along the A1 dijalo letsholo le phaketse le simolotse mo mosong ono le sena go wela mo ditsela maaba le maitsiwa ba phirimile ba sa mmola mme se a re ntse re thudumela ba tlhalosa jalo gore kana mo nako ya gompieno sengwe se ile gore maabane ga ba motho ka re ba phatalala ba ne ba kgonna go ka bona sekipara se se tshweu se na le stains of blood gore ke sone se go teng o dile mo lapeng a se apere ga mmogo le thipa e go beletsegang e le yone e dirisitseng jalo go ka bona bana ba gagwe a ithabile mo sethareng mme mo moso wa gompieno ba tlhalosa gore ba bone mothala gagwe o le mosa a gone mo dipolaseng tse le gore di dikilogile jalo motse wa Tatisaiding mme sengwe se ba se bone ba kgone go ka bona dikhi tse go belega le tsa ntlo mme mothala wa gagwe o santse le mosa mme hela yana ba tlhalosa gore go santse go le thata go ka thomamisa gore ba ka mmatela go kae mme hela ba kgaogantse jalo dithotwana tsa bone di le nne jalo gore ba bangwe ba tsene mo motse wa Tatisaiding ba bangwe ba ye go boditadi ba bangwe ba ye go bopata ya matele jalo go tsweledisa letsholo la bone se ba se tlhalosang gore se se dirang gore go nne thata le go eta go gore yana o setse o gata ka lenao ebile o dirisa gore o gata ka menwana yana a go wa hetoga o gata ka direte seo e be se dira gore yana letsholo la bone le nne thata le go heta ba nna le dithulaganyo gore ba na ke mapodisi and other security organs le morafi ba teng ba dirisa dikoloi ga mmogo le ka ditshopara ba mmata ba dirisa ditshopara go godimo mme go a go tsena mo nako gompieko ga re kgaogana le mapodisi ba ne ba ise ba nne le motswedi kgotsa motlhala wa gore ba ka mmatela go kae gongwe go nka go botsa sena ke re tiragalo ye sa nang sentle ye go a ka wena ka pono ga leitlho ya mile jang banni ba gone ka kwa Tatisaiding ko go diragetseng mathata se nka se go tlhomamisang ke gore ga re sentse re leka go batisisa gore sente go diragetse eng go na le kgang ya gore e rile ka di 15 tsa kgwedi yone reo e le gore mapodisi ba setse ba ntshitse maina a gagwe go tlhalosega a na nnile le go thoka kutlwisisano kgotsa intimidate motho wa tshelang le ene kgotsa mme wa tshelang le ene mme a isa kgang ya gago ko mapodising yana go belesega e le nngwe ya dikgang tse le gore di thotheleditse gore a dire se a se dirileng mme mo nako go batho mo Tatisaiding retso ya go boditse ba mo tshitshibalo e seng kana ka sepe ba ipotsa gore gate go diragalang re ne re ka ra bua le kgosi wa go khosana ya moroso le yona re tlhalosetsa gore ke dingwe tsa dilo tse le gore gongwe di ba tshwentse thata e le morafe ba tshwanetse jalo ba bona gore le bone ba eme ka dinao ba thusane le mapodisi yana gore ba baterreyo wa go itela ba mmona ha le nteng ka gore go tsena mona kwa gompieno ga ba itse gore jaanong maikalelo a gagwe e tawe e leng ka gore ke letsatsi la bobedi ba tsena mo patong ya gagwe and therefore ga go ntse jalo o ka nna hela nna borai le mo setšhabeng gongwe le bile e le bogelo Bethany dipego di supa fa ena mmagwe mmelaelwa le ena na mmega gone maabane ka yone tiragalo e masisi e diragetseng ye bana ba ene seemo sa go sentse jang ha lentse le botsolotsa ka koka ka gore tsone dipego di bua gore le ene go lebega na tlhajwa ka yone tshipi eo kana ke thipa ene o ntse jang mo nako ya gompieno la bogela re botsa ba mapodisi ba tshwanetse gore go santse ba se gore go na sa mo tlhaba mo right thata go na le ngwana wa gagwe mme ke se le ngwana ba ba se ke se santse ba ke se ba ke se ba mme re se le hala gore ya mo tsamo ya nako go nne le tempo le tetseng sente e tswang go sepodisi ba tlhalositse setšhaba ka tiragalo ya gore go tsamaela ka sentse gore la behelo a re ntse re bona mapodisi ba le ba sentse ba le mo tiragalo ya go beletsa gore yaanong bana ba ke ba neele ba masika ba tsene mo dithulaganyo tsotlhe tsa diphutso tsa gore bana ba go hitwa ka tsela e ntseng jang
therefore ke dumela gore ke gone ha ile gore setšhaba ba ka kgona go ka itse ka botlalo gore sengwe le sengwe mo lapeng se tsamaya ka tsela e ntseng jang Joy. Betha ditla ke go lebo gore tla nantse re boela go lona go na re utlwa ka tsebe gore go tsamaya ka tsela e ntseng jalo tla ke go leboga. Batho ba mafatshe a Botswana le Namibia ba kopile go tshwaragana le ba molao go fedisa borukutli jo bo diragalang gaufi le mololwane wa mafatshe ao go tlhalosa fa batho ba ba nang gaufi le mololwane ba tlola ese ka fa molaong go dirisa meamuso ya tlholego e fitlhelwang mo metsweding e kopanetsweng jaaka metsi a dinoka. Seo se tlhalositswe ke baemedi ba sesole sa Botswana le sa Namibia le maphata a mangwe a puso jaaka bana ba kopane kwa Mhembo go simolodisa lenaneo la go tshwaragana le morafe go emisa borukutli gaufi le mololwane la Civil Military Corporation a rutlwa Tiny Tsukudu. Sesole sa Botswana se itemogetse tlolomolao le borukutli bo bontshitseng tlhogo mo metseng e bapileng le melolwane ya Botswana le Namibia. Banni ba metse e ba ne ba rutiwa ka diphatsa tsa go inakanya le borukutli mo kgaolong e mme go leka go fokotsa se tshwaragano magareng ga ba semolao le morafe ke nngwe ya ditharabololo tse di maleba. Lenaneo le la CIMIC le direletswe go ruta setšhaba le bana le seabe botlhe ka botlhokwa ja go tshela ka kagiso le ledula ga baagisani ba ba nnang gaufi le mololwane o kopanetsweng ke mafatshe a mabedi. Se segolo se se tshwanetseng go gatelelwa ke go tsweledisa popagano le tirisano mmogo e e edileng go ikagela isago e ka akolwang ke banni ba mafatshe ka bobedi. At this juncture, ladies and gentlemen, ka sebaka se sesole ka bobedi le bana le seabe ba mafatshe a mabedi ba lebogela mebuso ka bobedi go simolola lenaneo le go tlhomamisa gore batho ba ba nnang gaufi le molelwane wa mafatshe ao mabedi ba akola botsalano le go tshela ka kagisano le thitiba relations in a peaceful and stable environment. Baemedi ba maphata a mangwe le bone ba nnile le seabe go fetisa molaetsa mabapi le se. Ra di kganki tse re tsamaya re di bona mo melolwaneng. Bangwe ra tola re tolela ka kwa ra le tsumo la diphologolo ka kwa le sa letelesega. Ra di ka ja ka kgosi ra se go bua. Re nile le dintshogo go mo metse ya rona ka tse di pakilweng ke le tsumo la diphologolo le sa nnang sente. Molao batsadi o supa gore ha o ka ba ithelo o tshwere dinaka tsa ditou kana o le mo thekisong ya tsone o sena teseletso ha o ka seka o bo bona molato go tlhao e nna madi a kana ka 50,000 pula ga go dimoga mo ba tla ba go paseletsa ka dingwaga tse 10 go tronko. Motho e leng gore o ko tlase ga dingwaga tse 18 ha a letlelele go ka tshola thobolo. Motho o letlelelwa go ka tshola thobolo ela ke dingwaga di le 18 go ya go godimo. Lenaneo le la CIMIC le tlhomamisa gore batho ba ba nnang gaufi le molelwane wa mafatshe a mabedi ba akola botsalano le go tshela ka kagisano le thitibalo. Tiny Tsukudu, BTV News, Mhembo. Mookamedi wa kokelo ya University of Botswana Dr. Chilinde Maloiso a re go botlhokwa gore lentswe la banana le utlwale mo dipuisanong tse di buiwang dikgang tsa botsogo ja bone ja tlhaloganyo le ja mmele. Dr. Maloiso na bua kwa phuthegong ya botlhano ya Southern African Regional Students and Youth Consortium on Sexual Reproductive Health mo Gaborone ka Laboraro a re utlwe tsholofelo Tombali. Lekgotla la Students and Youth Working on Reproductive Health Action Team SAWAT go tswa lefatsheng la Zimbabwe le itlamileng go bopa banana le dikokomane tse di nonofileng ebile di itekanetse le ntse le tshegetsa diphuthego tsa banana mo kgaolong ya borwa jwa Aforika go itebaganya le dikgang tsa boitekanelo mo go tsa tlhakanelo dikobo mo mafatsheng ka go farologana go akaretsa le lefatshe leno ka maiteko a go fa banana sebaka sa go nna le seabe mo ditshwetsong tse di tsewang tebang le boitekanelo jwa bone. The youth, as they say, that anything you do batho ba re sengwe le sengwe se o se direlang banana o se ba rerise gantsi se helela se nna kgatlhanong le bone ka jalo o tlhoka go nna le lentswe le le nonofileng la banana fa e le gore o bua ka mathata a bone ga re batle gore ba nne fela batho ba ba bonang se se diragalang le go nna bareki fela re batle gore ba nne le seabe go lemoga mathata le go lemoga makoa go thusa go bona tharabololo.
contributing to the solutions. We will be having different people, members of parliament, who will come and who will deliberate on issues that would have discussed by young people today. And then on the last day, we would have developed our communique, which are the conference outcomes, and we'll hand them over to the highest office in the region, that is the SADC PF. It's going to be touching on the issues of substance abuse. We do know that there is a lot of attrition, especially for students in higher education in tertiary schools. One of the problems is substance abuse. So this is one of the issues. Also, this conference is going to touch on the issues of HIV and TB. What is really important about this conference is that we as the young people, we are coming together. This is our time to come and speak our minds out, to come and influence policy changes, to come and advise our leaders on what the youth really needs, what the youth really wants. This event, you know, people are doing different things in their different countries. So now when we meet and we convene at a certain place and we look at the challenges that we are facing, like not just challenges, as well as the opportunities that are available for us regionally, we get to share because we are different, we are coming from different places. Phuthego eo ya malatsi a le mararo e ne e tsenwe ke batho ba ka feta 300 go tswa mo mafatsheng a le 12. Solofela Tombale, Botswana Television, Gaborone. Magastrata wa khotla ya ditsheko ya motšhudi Queen Mwanga o file mosekisiwa a go itse kgosi Mojadikgo tetla ya go emela tsheko kwa ntle ga kgolegelo. Mwanga o laetse gore Mojadikgo a seka a tsena le go nna le seabe mo ditirong tsa kereke ya gagwe, a ipege kwa mapodiseng kgwedi le kgwedi le gore a seka amana gope le basupi ba puso. Mojadikgo o laetswe gape go duela madi a kanang ka 5,000 pula le go batla basupi ba bangwe ba le babedi ba batla itlamang ka 2,500 pula mongwe le mongwe wa bone. E ne a re mo letsatsi la maabane Mojadikgo a seka ipona molato mo melatong e a e lebisitsweng e go belaelwang a e dirile magareng ga kgwedi ya Firikgong le Motsheganong monongwaga kwa go belaelwang a ne a betelela mosanyana kwa Donga kwa Francistown Firikgong a rogwa. Go belaelwa a ne a boa gape a thubetsa basana ba le babedi kwa morwa Firikgong a fera bobedi. Go belaelwa gape fa Mojadikgo a na dirisa mosanyana yo mongwe mo go tsa tlhakano dikobo kwa Donga kwa Francistown kgwedi ya Firikgong e le 27 monongwaga pela boela kwa morwa Motsheganong a tlhola ka 5 kwa go belaelwang a na dirisa mo go tsa tlhakano dikobo mosanyana yo a neng a mo dirisitse gape ka Firikgong. Fa re tswelela go nna fa go phepafaditsweng teng ka dinako tsotlhe le go tlhaloganya mekgwa ya dinoga mo tikologong go tlhaloswa e le konokono mo go fokotseng dikotsi tsa go longwa ke dinoga. Se se tlhalositswe ke boitseanape wa dinoga wa company ya Snake Consultant Re Aaron Tsatsi kwa letsatsing la go tsibosa setšhaba ka go itshireletsa mo dinogeng le le neng le tshwerwe kwa Mokolodi Nature Reserve Bosheng. A re utlwe Mojadi Mokibelo. E re jaaka paka ya selemo e goroga e go dumelwang e le yone e dinoga le digagabi di simolola go iponagatsa mme di le bothabitsi mo matshelong a batho. Ke ka mo go leng botlhokwa gore go rutwe le go tsibisa setšhaba ka ha se tshwanetseng go itshireletsa mo go longweng ke dinoga. Rats coming to your home and then rats will attract snakes. If you have cockroaches, bontsi jwa dinako dinoga kwa malapeng di bakiwa ke tikologo e leswe e ka nna go nna ga dipeba kgotsa mahela mo tikologong mme ke gakolola setšhaba gore se nne mo tikologong e phapahaditsweng ka nako tsotlhe go hema dinoga. Advise farmers to do proper housekeeping at their farms, at their homes, then they'll find themselves safe from snakes. Le ha go dumela gore dinoga di matshosetsi mo setšhabeng di na le karolo e tona mo lebopong. Mesola yone re ka e bala gabedi le gararo ra re go gongwe noga e laola botshelo jwa ditshidinyana tse dingwe e leng population ya diphologolo tse di tshelang tse di bitswang go di-rodents le di-insects. Se ke maitabogelo a bangwe ba ba neng ba tseneletse dithuto tsa letsatsi le. Ke kganyela gore o di respect kana o ska wa leka go di wa di bolaya ko re halo o leka go ngareng
go i-protecta hela ka ntate ya gore o ska wa di tshwenya. o itse se botlhokwa ke go itse blood type ba gago gore o tsena go sepateleng o itlhe o tlhala sa o reng don't just panic, just call the nearest help ye teng e tlhokagalang hela. Ithutile gore ga ke kopana le noga kana ke e bona boitsholo ja me, my behaviors towards it and my disposition ke dire jang gore se ka nna borai mo go nna. Go ya ka baitsanape ba dinoga go botlhokwa go bega ka dikgang tse di amang dinoga go go baba maleba. Mo godimo ga mo setšhaba se go thwa go na le thuto e tetseng teba le dinoga ka seo se ka hema dikotsi tsotlhe tse di bakiwang ke dinoga go yeng pele. Mojadi Mokibelo, Botswana Television, Mogolodi Nature Reserve. Babapatsi le barotloetsi ba mmino wa monogae ba gwetlhilwe go baya kwa pele badiragatsi ba monogae go na le ba mafatshe a sele mo meletlong ya bone. Se se builwe ke bangwe ba badiragatsi ba mmino wa Setswana kwa moletlong wa ntlha wa Royal Cultural Event o neng o tshwerwe kwa Maung ka malatsi a Gatautona. A re utlwe Mpho Aaron. Moletlo o wa mmino wa dipina tsa Setswana wa Royal Cultural Event o ngokile dipalo tsa babogedi le barati ba setso le dipina go tswa kgotlong tsa lefatshe leno go itumela le go ketika ka fa malatsi a boitapoloso a Gatautona a dirilweng ka teng e bong go totomatsa mmino le ngwao ya Setswana. Go ya ka modiragatsi wa dipina tsa Setswana re ya one ke o lebale o itsegeng ka ke tshabile a re fa Batswana ba ka sala morago beng gae mohama wa bodiragatsi o ka gola fela thata a gwetha bangwe ba badiragatsi le barati ba mmino rotloetsa mediro ya beng gae. Mo lehatsheng la Botswana re tshwanetse ra itemosa kgotsa ra lemoga sengwe sa go tshwana le ngwao pele ga sengwe le sengwe se se ka tlang se tswa kwa ntle ka lehatshe la Botswana ka lebaka la gore re thata ka ngwao ntle le ngwao ga re sepe. Yaanong selo se leng gore ke se lemogile ka Royal Cultural Event ke gore e tshwere gotlhe mme ebile gape e tshwere gotlhe mo ke gone mo e go dirang mo go teng re kopanya tšhaba ka ngwao. Ba leke go tsenya letsogo la go godisa di-cultural event ka gore di le re boitumelo di na le di-family fun day go na le metshameko ya Setswana le tse dingwe di letswa tsa Setswana poko ya ka mmino le eng dilo tse ke tsone tse di rekisang Botswana ke tsone tse di godisang Botswana ka gore ha re dirisa ngwao ya rona le ha wena o ka kwala dipampiri rona re tla ka pina ya Setswana ambopoko go nna motlho gore batho ba tle ha go rona. Mogokaganyo wa Royal Cultural Event Methapelo Molao a re moletlo o jaanong o tla tshegediwa ngwaga le ngwaga o ikaeletse go kopanya ditšhaba go ja monate wa lobibi la mmino le dipina tsa Setswana dijo le metshameko ya setso. Our first thing, so diphoso ha di bile teng but re ithutile go le gontsi from diphoso tsa rona le dinako le ra go correcta hale le hale re tsa gore next year the be bigger and better be go dile e ke tsarla mongwe le mongwe e bile re tla le ka gore se ka ra itsenya go le mariga yana batho ba lla ka serame mo gone hela se nka se bua ke gore batho ba ka tswa gona na go tse ba lekana mme ditekete di rekisitse. Beng ba moletlo o ba re ba ithutile go le gontsi mo moletlong o wa ntlha ka jalo ba sologetsa go o thabolola ngwaga o tlang ka go nna le metshameko e akaretsang lapa lotlhe metshameko ya setso mmino wa Setswana ga mmogo le maboko. Mpho Aaron, BTV News, Maung. Tla ke di bea khutlo gone fa ke tle ke fe moga ka sebaka e bong sethi ke a gakwa go bega ka tsa metshameko. Dumela Motswana. Tla ke go leboge Joy ka pego e duleng diatla o e dira ka maatlametlo go begela Batswana ka dikgang tse di teng mo hatsheng la rona. Motswana wetso ke tla go wena ke tshotse dikgang tsa go tsa metshameko mme ke bitso hela gote sethi ke a ga kwa tsweletsa re moeteledipele wa lekgotla la Botswana National Olympic Committee Colonel Botsantshego o gwetlhile batshameki go dirisa kgaisano ya Davis Cup go ikala le go amogana maele le dikitso. Colonel Tshenyego o buile se mo mosong ono a
a bula semmuso kgaisano ya Davis Cup e mafatshe a le 15 a tla bonga phadisana mo go yone a rutlwe pego ka segola mebaeng. Kera Senyego o zweletse a re go balagase leno le tsegeitse kgaisano mothale o ke go supa ha le zweletse ka go gola le go thabologa mo go tsa metshameko. I believe that all athletes will demonstrate their excellence, respect and friendship through these games. I am gratified that the hosting of this event tallied with Botswana Tennis Association's strategy of hosting international. Ke dumela ha batshameki ba tsa kgaisano e ka thwahalo ebile ba ithuta go le gontsi mo go yone. BTA e ntse e tsweletse ka go godisa motshameko wa tennis mo ngwageng tse 40 tse di hitileng hela go tshegetsa kgaisano ya selebego se se kwa godimo jaana go supa ha BTA e gatetse pele. Tennis for the past 40 years in the country in partnership with the national sport governing bodies of Botswana in the private sector. Of course, with the technical support of the Confederation of African Tennis and ITF. Motsa modula stilo la lekgotla la Botswana National Sports Commission tabo go le botsa sebego a re metshameko ke nngwe tsela ya go tswelela go rekisiwa bojanala jala haseleno ka jalo a rotloetsa batsamaisi ba kgaisano go supegetsa batshameki ba mahatsha sele bonte jala haseleno. When we received the request for tennis to host this competition, they did apply out of time. But because of that delivery and the effort that they put and the BTA le kopa go tshegetsa kgaisano e re le BNC re na ra banela teta go dira seo ka jalo re mototo ka se re se bonang re le BNC kgolo e ke yone e re rotwetsa mo makgoteng a ra o ka metseng ke le go etha go intsha bodutu ka go etela mahelo a bojanala jwa rona. Some of the great places in Botswana, it is a really, really beautiful country. So please do make time out of your very busy schedule to see part of our natural heritage. Kgaisano ya Davis Cup Africa e tshwaretswe ke mahatse a 15 e simotse kgwedi eno e 17 meta goga go hita e 20. Segolame baeng BTV Sport Gaborone. Me mo dikgang tsa tsang go di amogela mo kgaisanong e tsweletseng mono gae ya Tennis Davis Cup Group of Africa ya Davis Cup Africa Group 5 motshameki wa mono gae Magnawa o sa tswa go fenya motshameko wa gagwe wa bobedi ka tatalano jaaka na Fapha wa Lesotho Bishop Mosebi ka disete tse pedi go elengwe kwa mabaleng a Notwane Tennis Court. Nawa o gapile sete ya ntlha mo tlhofo ka 6-1 fela Mosebi atla a tokafaditse tshameko mo seteng ya bobedi go e phamola ka 6-3 le fa go ntse jalo Nawa a se ka kgobega marapo a lwa ka tsotlhe go gapa ya boraro ka 6-4 go fenya motshameko jalo ka 6-1 6-3 6-4 me motsatsi la maabane Nawa o fentse motshameko wa gagwe wa ntlha 2-1 kgatlhanong le motshameki wa Libya Ahmed Mohan motshameki yo mongwe wa monogae Denzel Seetso le ene o letsa fentse motshameko wa gagwe wa ntlha 2-love kgatlhanong le Mohamed El Jamal wa Libya mo nakong eno Seetso o tsweletse ka motshameko wa gagwe wa bobedi kgatlhanong le Mpho Leshwele wa Lesotho setlhopha sa Botswana se mo Pool C kwa se golagantsweng le ditlhopha tsa Libya Madagascar ga mmogo le Lesotho. Me a re tsena mo go tse dingwe moeteledipele wa lekgotla la Botswana Table Tennis Association Kuzanani Motswagole o kgothaditse mafatshe a borwa jwa Afrika a tseneletseng kgaisano ya ITTF Africa Youth Championships go tsaya kgaisano eo ka tlhoafalo ka e dirisa go iponela phatla kwa go tse dikgolwane tsa ITTF World Youth Championship tse di tla tshwarwang pele ngwaga ono o fela. Motswagole o buile se kwa pulong semmuso ya kgaisano eo e tshegeditsweng ke lefatshe leno a rutlwe ka tlego Kgakole. Motswagole o tsweletsa re lekgotla la gagwe le dirile gotlhe mo go tlhokegang go netefatsa fa mafatshe otlhe a tsenelelang kgaisano eo a amogelesegile mo lefatsheng leno ebile ba seka ba nna le makgwere ape a ka dirang gore ba seka ba dira bontle mo kgaisanong eo ya kgaolo ya Afrika. Re na le tumelo e tletseng ya gore le itumeletse ka fa re la amogetseng ka teng ko marokong le ko mabaleng a metshameko. Lekgotla la Botswana Table Tennis Association le berekile ka natla go rulaganyetsa dikgaisano tse tsa mafatshe a kgaolo ya Afrika. From playing venues to the accommodation
moeteledipele wa lekgotla la African Table Tennis Federation Khalid Sali wa kgoletse lekgotla la BTTA tiro e ntle ba e dirileng go tshegetsa kgaisano ya monongwaga a tlhalosa fa seo se tsamaelana le maitlamo a lekgotla la bone a go godisa motshameko wa table tennis mo kgaolong ya Aforika ka bophara. Ke batla go tsaya sebaka se ke lebogisa lekgotla la Botswana Table Tennis Association go bo ba kgonne go tshegetsa kgaisano e. Jaanong ba mo dibukeng tsa rona mme re solofela gore mafatshe mangwe lone a tla eletsa go tla go tsenelela kgaisano e mo lefatsheng leno. Sponsoring the 2024 ITTF Africa Youth Championships aligns perfectly with our commitment to fostering growth and develop. Go rotloetsa kgaisano e ke mangwe a maitlamo a rona a go tswelela re rotloetsa metshameko mo lefatsheng leno mme re dumela gore kgaisano e tla ntsha dikgantshwane tse di tla tsogang di emela lefatshe leno go dikgaisanong tsa mafatshefatshe. Opportunities that this sport brings to the continent's young and exceptionally talented athletes. Kgaisano eo ya ITTF African Youth Championships e tseneletswe ke batshameki ba le 161 go tswa mo mafatsheng a Aforika a le 20 mme ba tla bo ba iteisana borathana mo matlhakoreng a di-singles, doubles, mixed doubles le team events. Kgaisano eo e simolotseng maabane e solofetse go ya bokhutlong kgwedi eno e le 21. Katlego Kgakole, BTV Sport, Gaborone. Meresalefo e re jaaka mafatshe ka go farologana a ntse a tshologela mono go tla go tsaya karolo mo kgaisanong ya 2024 ITTF African Championships. Bontsi bo tlhalositse fa bo amogelesegile mo lefatsheng leno ebile ba itumeletse ka fa ba tsawang ka teng mo loetong la bone kwano. Ditlhopha tsa mafatshe ao a bontsi jwa one e leng a borwa jwa Aforika ba tlhalositse seo kwa pulong semmuso ya kgaisano eo ya African Championships. Katlego Kgakole wa tswelela. Theo Bukes yo e leng mogolwane wa tlhabololo motshameko wa table tennis kwa lekgotleng la Namibian Table Tennis Association o tlhalositse fa lekgotla la Botswana Table Tennis Association le dirile go tlala ka diatla mo go godiseng motshameko o mme maikaelelo a bone e le go tla go ithuta go le gontsi mo go bone segolo jang go tlhabolola motshameko o. Since we are neighbors, we have a very close relationship with the Botswana Table Tennis Association. Re baagisane le lefatshe la Botswana mme ebile mo go tsa metshameko re ditsala re nna re bua le ba lekgotla la Botswana Table Tennis Association ka dikgwetlho tsa motshameko wa table tennis mo borwa jwa Aforika le gore re ka dirisana mmogo jang go tlhabolola mo kgaolong yotlhe ya borwa jwa Aforika. The future is bright in the southern region with Botswana leading the way with the development efforts. Le bone ba tlhalositse fa ile lekgetho la bobedi ba tla go phadisana mo lefatsheng leno mme ba itumelela lorato le ba lefiwang ke lefatshe leno ka nako tsotlhe fa ba le kwano. Hospitality, they're one of the friendliest nations. Re amogelesegile mo lefatsheng la Botswana ke mangwe a mafatshe a a renang kagiso. Ba ne ba re bulela dipelo mme re lebogela seo ka gore bangwe ba batshameki ba rona ke la ntlha ba tla go tshameka mo lefatsheng leno mme fa ba amogelesegile ba ka kgona go tshameka sentle. Nervous. Came on Sunday afternoon. Re gorogile ka Sontaga mo lefatsheng la Botswana mme re ne ra amogelesega. Boroko re bo itumeletse fela thata mme re itumelela le lefatshe leno gore le bo le kgonne go tshegetsa kgaisano e. Fatshe ao a kgaolo ya Aforika a tla dirisa kgaisano eo ya ITTF Africa Youth Championships go ipatlela phatlha kwa go tse dikgolwane tsa ITTF World Youth Championships tse di tla tshegediwang kwa lefatshe la Sudan monongwaga. Katlego Kgakole, BTV Sport, Gaborone. Katlego Kgakole a re tlisa ko bokhutlong jwa dikgang tsa rona tsa nako eno mme Joy Mothibi we messenger go tla go tsweledisa a bo a garela tirelo ya tsatsi la bone ya Botswana Connect a jaanong ke lemoge morwarre Tshepiso Sekolo yo neng a ranola dikgang tse bontle tota ka puo ya diatlana le wena re tla kopana mo go la ka moso mme ke re tlhola sentle.
all-new #PushaBW at a Chencheng Show, hosted by Khaona Dintwe and Sean Mongatane on BTV News Channel 289 every Sunday at 6:30 p.m. Sitting down with some of Botswana's most exciting entrepreneurs and telling the stories behind some of our country's biggest brands and businesses. Tune in for a front row seat to some of the business decisions, challenges, and innovative ideas that have shaped proudly Botswana's businesses. The PushaBW at a Chencheng Show on BTV News Channel 289, Sundays at 6:30 p.m. Proudly brought to you by Botswana Investment and Trade Center and Mindset Change Botswana. And that's how we end Botswana Connects. Thank you so much for tuning in. In Context follows from 2 till 6 with Kaelo Sabone. Now, earlier on, an educational and developmental psychologist, Dr. Layani Makwinja, joined us in studio to discuss how children's exposure